fark ettim de bayağı sessiz bir temizlik, sessiz bir vlog olmuş. Bu şekilde başladığı için bu şekilde devam etmeyi düşünüyordum. Ama çarşıda küçük bir işim var. Birazdan böyle çok az bir temizlik kaldı. Orayı da böyle halledip çarşıya gideceğim. Orada böyle konuşurum diye düşündüğüm için sessizliği bozdum. Ama birkaç yer var. Oraları da sessiz şekilde devam edeceğim. Şimdi kovadaki suyumu değiştirdim. Tekrar sıcak suyla bir su yaptım. Mutfağı haftalık temizlikte elimle siliyorum. Genel olarak haftalık temizlikte yerleri de elimle silmeye çalışıyorum. Daha sonrasında böyle Silva Mop'la da üstünden geçiyorum. Daha iyi oluyor. Normalde S şeklinde silmemiz gerekiyor Silva Mop'la ama şu an bir elimle çekip bir elimle sildiğim için pek mümkün olmuyor. Bir de çok böyle vakumlu yapıştığı için yere biraz böyle zor siliyorum tek elle. Şimdi süpürme silme işlemim, toz alma işlemim çoğu bitti. Normalde önce böyle mutfakla başlamayı tercih ediyordum. Bu ocak ve tezgah üstünü hallederek. Bu defa kahvaltıdan dolayı güne de biraz erken başladığımız için mutfak en sona kaldı. Şimdi hemen bir tezgah üzerimi halledeceğim. Ocağı sileceğim. Bir de Eymen Aras'ın lekelediği birkaç işte halılarımda lekeler, işte sandalyemde ve koltukta ufak tefek lekeler var. Onları da çok hızlı hallettiğimde işim bitiyor. Sonra hazırlanıp dışarı çıkalım. Hemen hemen her yer bitti. Sadece bir dışarı kapıyı silmek kaldı. İçerideki kapıları da sildim ama onları çekemedim. Eymen Aras durmadığı için tripodu durdurmadı. Yani çektiğimi zannediyordum ama Eymen Aras tripodu devirmiş. Hiçbirini çekmemiş.
Evet, ayna yine her zamanki gibi çok temiz. Neyse böyle hemen bir spor bir kombin yaptım. Havalar biraz soğuduğu için yelek giysem mi giymesem mi tereddütte kaldım. Ama sıcaksa çıkaracağım. Böyle soğuk gibi de duruyor. Kararsız kalıp giydim. Gratis'e gidiyorum. İndirim varmış. Eymen Arası babasına bıraktım. Baba oğul onlar vakit geçirsinler. Ben de böyle bir anne günü yapayım. Makyaj falan yapmadım. Sadece öyle bir renkli işte güneş kremimi sürdüm. Kapatıcı etkili olanı. O şekilde gidelim. Önce bir şu temizleyiciden alacağım. Şöyle fiyatını göstereyim. Daha sonrasında Liquid'in şu makyaj sabitleyici spreyini alacağım ama şu mor olanını, çünkü bu yağlı ciltler için mat olarak geçiyor. Ben sepetime koyduğum için bunu koyayım geri. Şu da diğer ciltler için. Aşırı kalabalık, çoğu şeyi çekemiyorum. Bir de şu temizleme pamuğum bitmişti. Bundan alacağım acil. Şöyle Biolis'in yeni serisiymiş bu da. Aslında merak ediyordum ama şu an bunlardan var, o yüzden almayacağım. Şu pembe pudrayı aradım ama her zamanki gibi yok. Bir de şu krem aldıktan alacağım. Bende bu rengi vardı. Şimdi şöyle hafif şeftali tonu gibi 42 numarasını alacağım. Şu da 44 numara. Bu bir tık daha sanırım koyu ama şimdilik bunu alayım. Şu 41 numara, bu da bendeki. Ya bu karttan harcayınca senden gitmiyormuş hissi var ya, benim bir an önce ondan kurtulmam lazım. Çünkü bayağı aştım limiti. Evet, eve geldim. Alışveriş yaparken gösterdiğim için neler aldığımı göstermeyeceğim. Sadece onlara ek bir şu Liquid'in farını aldım. Bir de şu Biolis'in şeffaf maskarasını aldım. Yani bunu merak ediyordum. Bayağı övülüyor. Bakalım övdükleri kadar var mı? Uygun fiyatlıydı, o yüzden aldım. Liquid'in ürünlerini de sevdiğim için bunu da o yüzden tercih ettim. Böyle güzel bir haftalık temizlik rutinimi yaptım. Güzel bir kozmetik alışverişi yaptığımız bir video oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Bildirimlerin ilk size gelmesi için zil butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.